Kaupo Peep. 1-2-3-4, 1-2-2-3 see on siis tähendab, see on nagu põhisamm, eks ole, aga sellest ma loodan esialgu piisab, et kui seda tead, siis võid vabalt tantsima. Väga arvas, väga arvas, aga vaata, mul on sinuga probleeme ja päris tõsiseid. Nii. Ja me oleme päris põhjalikult teie tausta uurinud ja mis on veider, teil on mitte ühtegi musta plekki. Tõesti. Mõnel võiks ikka olla mõni luukere kapis, eks ole? Nii. Ei ole loogiline, alati on midagi. Aga sinu puhul ei leia uurija terav pilk eriti ühtegi asja. No nii. Istu sinna ole ja lõdvestu. Ega see kuidagi ohtlik ei ole, sest ma olen väga õrna psüühikaga. See on loodud ainult kergeks flirdiks ja kergete jalgade juhtimiseks. See on ainult üks väikene hüpnoosiseants. Selge. Üldiselt on nii, et magamise peale ma eriti aega ei raiska. See võtab ainult mõne hetke, eks ole? Selge. Vaata mulle otsa, mina loen kolmeni ja teen nipsu ja siis sa uinud. 1, 2, 3 Mis asi see on nüüd? Kurat, Kalju, sina kurat tõmbutad või? Kurat, Kalju, Altpere Kalju ju. Kurat, kui sa talve kartuli, kurat, valis mul pihta kõik või? Oot, nüüd läbi oma. Kurat, Kalju, kurat, Kalju, lasen! 1, 2, 3 No mis asi see nüüd oli? Siis ma ei ole ammu nii hästi maganud.